Элчано, хьашт аьлла, бах дакъа йитайо цуьнан. Декъаза валарний, декъала хиларний юккъехь бераш цхьа сахьт зама яц шуна аьлла бах. Аллаху акбар. Муса-пайхамар вац, цуьнгий ХӀароний Дала догӀуна, ФирӀавн волчуьнга гӀой шиммо дине кхайкха цуьнга, Дела цхьаъ варе кхайкха цуьнга, Далла Ӏибадат даре кхайкха цуьнга, аьлла вахийтина. Оцу меттехь Мусас а, ХӀаронас а тӀе а воьдий, ФирӀавнга дӀаолу, иштта догӀуна Делан дине вагӀара хьо, Дела цхьаъ варе вагӀара хьо олий, къамел доху цо, Дала ваийтина шаьш шиъ олий, шаьш шиъ пайхамар ву олий. Шаьш ма диънарг цо къобал ца дича, Мусас догӀуна шен куьг шета а дохуьйтий, хьадоккху шура санна кӀай къегаш нуьре дӀахӀутту, ша диънарг бакъ дуй хоуьйтуш Муса цуьнан. ТӀаккха къобал ца доху цо ФирӀавно. ДӀавала, бозбуунчалла ду ахь динарг олу. Ша хӀинца догӀуна кху махкахь мел волу уггаре а догӀуна говза болуш болу бозбуунчалла деш болу нах бац, хьакхойкхур бу шу шуна дуьхьал багӀа аьлла, олий. Цо хӀун до аьлча, уггаре а догӀуна бозбуунчалла догӀуна дан хууш болу нах бац, уьш хьабалабо. Шаьш хьабехкаш олу хана, ФирӀавно олу, тхо толахь, ахь тхуна хӀума лур юй олу. Кхин цхьа а догӀуна Ӏалашо яц церан, ахча бен. ФирӀавно олу цаьрга, нагахь санна шу толий оццул олу, ша шуна хӀума мелла а ца Ӏаш, уггаре а догӀуна шуна уллехь болу нах буй, царах хир ду шу олу. Цара шеран Ӏасанаш охьакхуьссу, уьш хуьлу, нахана текхарш ю моьтту уьш. Муса цхьа жимма догӀуна холчу хӀутту бакъволу а, онда ма ду кхара динарг олий. Муса ма кхера олу. Охьакхосса олу хьайгериг. Ӏаса охьакхуссу цо, цу ерриге текхарш дӀайоху цо. Оцу меттехь шайн бозбуунчалла Муса а вон дохийча, тӀаккха хаьа царна иза бакъволу Делера веана вуй. Оцу меттехь уьш сужуде охьаоьгу. Ца хӀу хана, иман дилла олу. Муса и ХӀарони Дела вуй, Раббул Ӏаламин вуй, хӀара Ӏаламаш кхобуш волу Дела вуй. И шаьш догӀуна, хӀоцуно бакъ ву шаьш, и цхьаъ ву шаьш олу. Олий, всю жизнь бозбуунчалла деш, всю жизнь нахана юкъахь догӀуна зулам, зе деш хьабохуш болу нах бу уьш. Цхьана минот юкъахь, цхьана сахьтана юкъахь декъала хуьлу уьш. ФирӀавнас олу, шу муьлш ду иман дилла олу, яра паччахь ма ву инзаре, ша Дела ву бохуш волу. Шега ца ховш, аша муха дуьллур ду иман? Ша Дела ду шу куьйгаший, когаший хеда а деш, бӀаьсне, оцу хурман дитина хьала ухкур олу. И Ӏаса дагӀаш ву кху царна. Оцу меттехь цара хӀу олу хана: «فاقض ما أنت قاض», олу, хьо дагӀаьрчуьнга хьан дехьа олу. Хьо дуьнен чохь дийр ду ахь, тхо хӀаллакдийр ду ахь, тхо хӀуъа дийр ду ахь, амма цигахь дийр дац ахь, цигахь хьан власть яц кхузахь бен. Хьо дагӀаьрчуьнга хьан дехьа олу, шаьш догӀуна, хьо муьтӀахь хир дац хьуна, и шаьш цхьаъ вина волу Дела вуй, цунах шаьш дойр дац хьуна олу. Уьш-м иман диллина ца Ӏаш, къонахий хилла. Цундела аьлла хьашт, декъаза валарний, декъала хиларний бераш цхьа сахьт зама яц шуна.